Ndiyaxakeka apha. Engazi. Kudala ndibethwa intombazana. Le ntombazana andiyazi uba ndayenza ntoni. Kuba ngabana apha endibona khona ingesibhaco kuba ngabana yona ibhosi. Isisigoro. Kodwa kona into eyenzayo iphambanisa igqibe ithi ndim. Ekuphambaniseni ithi ndim igqibe izobabhozi kum uba ngabana mna funa ndithule kuba ngabana lo ndizobe nditumbele umlomo ndibethwa yiyo. Intoni le ntombazana mkhulu? Ingumakazi wam. Kudala bisenzeka lento. Okokuqala iphambanisele nodade wayo, yamphambanisela kodwa wathathelwa nento zakhe njengoba ethengisa izinto azithengisayo ke ezinenge-alcohol ezisiziselayo. Yamphambanisela yamzisela amaphoyisa. Ngokuna ke into eyenzayo ke ngoku iyaxoka ethi ndim otshiloyo. Ofishe vele ndiyazile uba ngabana nguye ngoba ngabana kushile umntu ezoxelela mna. Ngoku singathi mna ndiye ndahamba ndipapasha ndilele ngelo zuzu. Awenzanga kwanto? Ngelo zuzu ndilele 2 days. Andivukanga. Andivukanga futhi kodwa ndive ndazoxelelwa futhi. Ngoku ndirhalela into yoba ngabana andazi into yoba ngathini kuba ngabana andazi uba ndingayimangalela ndithini. Kuba uyimangelela kwam ndimangalela obu tywala buphi kwenzeka kanjani kusisi wakhe kuba ngabana yonke into ufuna into yoba ngabana yena axakekise usisi wakhe lona azizamelela abantwana abancinci mfethu engasebenzi indawo engenandoda emncedisayo.